Tere hommikust! Tere tulemast kuulema 16. pühapäeva hommikukohvi. Tere hommikust, Kai! Tere, Heike! Tere hommikust, Liina! Tere! Kui eelmine nädal olime me otseühenduses Paliga, siis see nädal on meil otseühendus Egiptusega. Nii et läheb järjest põnevamaks meie pühapäeva hommikused kohvijoomised. Kai. Küsime inimeste käest, kus nemad täna on. Ja ma soovin ilusaid lihavate pühi teile. Ja me saame õigepea teada, kas Egiptuses ka mune värvitakse, kuigi vastus on nüüd suht ette aimatav. Aga ma tervitan ka Liinat. Ja kuidas sulle, Heike, on siis lihavate komme? Ütleme mingi ühe asja. Värvitab mune ei värvi? See kord ei värvinud. Meil on tavaliselt, ema on tavaliselt värvinud ja siis me oleme seal käinud ja mõnikord koksinud, aga väga sellist mingi traditsiooni küll ei ole, et nüüd värvime. Lapsed on suured ja et ei ole enam sellist kommet. Kuidas sul? Minul tavaliselt meeldib sibula koorega, et võtta looduses kas mingi leheke sinna juurde või panna värvilist lõnga ja siis ma niimoodi aasta jooksul, kui ma ostan sibulat või saan ema käes kuskilt on ja siis ma jätan neid koori alles. Aga täna ma ei ole kodus, nagu te näete, ma olen nagu hoopis teises kohas ja siis ma ei võtnud neid nagu üldse kaasa, aga mul vanem poiss Felix teeb sellise aarde jahi väiksemates, ma ostsime suured üllatusmunad neile, et ta peitis need seal hoovi kuskile ära, vaatan, otsivadki selle õues nüüd, et mingi põnevus natuke ikka on. Aga Liina, kuidas sinul seal? Mis munade püha üldse tead, et selline asi on või? Ja ikka, et siin tegelikult, tere ka kõigile veel kord, on väga hea meel siin olla. Ja siin tegelikult on niimoodi, et natuke nagu mingil määral on seda tähistatakse. Ma ei tea, mis sa mõtlesid, kui et see on ette aimatav see vastus, mis sa mõtlesid, aga see on ikkagi usupüha. Ma mõtlesin pigem seda, jah. Ja tegelikult siin on ju ka tegelikult kristlus on teiseks usuks, et natukene seda siin ikkagi on, et ma ei ole küll näinud seda, et väga siin mune värvitaks, aga ma olen käinud külas lihavõtete ajal siin moslemite sündmusel, kus oli kellegi sünnipäev, seal näiteks oli ka nagu lihavõtte toidud nagu spetsiaalsed, et see on nagu selle ajal, et ja oli laua peal selline sai, kus olid nagu munad olid saia sisse pandud. et nagu natukene ikka mingid sellist tähistamist siin on, et aga ta ei ole päris nii, ma ei tea ühtegi perekonda, kes hommikul nagu värviks muna kodus. Et natuke oli ette aimatav, aga ma arvan, et huvitav kuulda ikka. Aga meil on ka traditsiooniline küsimus, meil on ikkagi hommikukohv. Ja. Kuidas sina alustad oma hommikut, Liina? Kas sa jood kohvi? Mida sa jood? Kui sa jood, siis kuidas sa jood? Ja mina tegelikult, ma esimese asjana hommikul, me on teed, et sooja teed hommikul, kui ma tõusen hästi vara ja siis esimene asi on tee tegelikult, teed ja vett, aga ma joon kohvi ka päeva jooksul. Et ma joon tavaliselt ühe tassi latet. Mingit äält oli. Mingit taimset piima, kas tavaliselt kaera piima või mandli piima enamasti, mõnikord soja piima, parajasti mida ma poest saan ja suhkrut ma ei pane sisse. Mul on kodus piima vahusta ja ma vahustan sellega piima ära ja siis ma joon. Ja ma teen seda kuskil lõuna ajal tavaliselt. No selge, aitäh sulle. Ja hästi oluline, ja kõrvale üks tükk tumedat šokolaadi. See on nagu rituaal. Sa oled suur šokolaadi sõber, ma tean. Olin enne suurem, aga ma olen sellest sõltuvusest vabanenud. Väga tore. Ja mina just vahepeal siin vaatasin allest, ma jagasin seda videot. Kui sa arvad, et ka sinu sõbrad tahaks kuulda Egiptusest rohkem või Liina lugu, mis on teilt väga inspireeriv ja julgustav, siis jaga seda ka kohe praegu oma seinale ja sinu sõbrad saavad ka tulla seda praegu nüüd kohe vaatama. Et minu arvates on see selline hea mõte, mina jagasin igal juhul. Ja võibolla alustuseks ma räägin, kuidas mina Liinat kohtasin.
me tavaliselt räägime neid lugusid , miks just need inimesed meil siin on , kes on ? või Eike , tahad sa ise alustada , kuidas sina Liinat kohtasid ? alusta sina , Kai , ma panen ka jagama selle video enda seinale nii kaua ja räägi , kuidas sina Liinat kohtasid . mina kogu aeg teadsin , et Liina on üks Viljandi tüdruk , naine , nüüd ma hiljem sain teada , et tegelikult on Põltsamaalt vist , oled koolis käinud ja okei okay, , sa igal juhul , okei okay, , seda räägid ise , aga mina kohtasin Liina ka Viljandis . ma olen Viljandis ise elanud nüüdseks kuskil 11,5 aastat ja ma arvan , pool sellest ajast tean ka Liinat , sest 2015 me korraldasime koos rahvusvahelisi hansapäevasid  ja siis sa töötasid Pärimusmuusikakeskuses ehk võib-olla Aidas siis on ju , noh , mõni , kes ei tea , et mis Ait on , siis ütleme Pärimusmuusikakeskus ja sa alati jäid mulle silma sellise hästi rahuliku , malbe , hästi kena ja alati rõõmsa , heatujulise naisterahvana ja ma arvan , et me saime täitsa hästi läbi , mingitel aegadel me suhtlesime  ja tegelikult sina aitasid mind ka 4,5 aastat tagasi , kui mul oli ajutiselt elukohta vaja . vaata , mis mul meelde tuli . nii et me oleme tegelikult palju suhelnud ja nüüd me oleme Liinaga alates juunist varsti siis aasta veel tihedamalt seotud . sest Liina on ka üks minu imelisi abilistest või mu parem käsi , võib öelda , et kuidas üldse kõik see toimib , mis ma teen , siis see on tänu Liinale . Liinal on hästi vinge virtuaalassistendi ettevõte ja ka minule pakub ta teenust . nii et see tegelikult , mismoodi sa oled arenenud ja sa ütlesid ka , kui suur see mugavustsoonist väljaminek sul praegu siin on , siis seda me hakkame ka kohe kuulma . aga et ma tunnen tegelikult Liinalt ammu ja mulle ikka meeldib kutsuda hommikukohvisse neid inimesi , kes mind inspireerivad , keda ma võib-olla natukenegi tunnen , võib-olla mõnda kauem , mõnda vähem , aga ikkagi ma natukene nagu temast on ju tean . nii et selline kokkupuude , kui kaua sina , Heike , Liinat üldse tunned ? no mina tunnen Liinat natukene vähem , et ütleme , et minu ja Liina esimene kokkupuude vist oligi läbi virtuaalassistendi läbi selle virtuaalassistendi siis teenuse , et Liina on ka minule abiks oma imeliste oskustega . nii et paneme pärast siia kindlasti need lingid ja kõik asjad ka juurde , et kust te leiate selle , mida Liina teeb siis . aga ma arvan , et läheme tänase teema juurde , meil on juba üle 50 vaataja ja hakkame siis rääkima . teemaks on meil täna minu Egiptus ja räägime natukene teises riigis elamisest . et võib-olla Kai , kas ma tean , et sina oled ka Rootsis elanud ja USA-s vist elanud , et jagad äkki ka korraks siia natukene enda kogemust sellest ? jah , kuna me tegelikult see hommikukohv on selline lugude jutustamine , siis mina elasin aasta Rootsis , kui ma olin 16-17 . mulle nagu hullult meeldis , ma mingi hetk isegi mõtlesin , ma lähen sinna elama . siis tegelikult ma olen ka 2 suve Saksamaal elanud , võib küll öelda , et ainult ju suvel , aga ikkagi , kui sa 3 kuud elad päris saksa peres ja aitad neil catering'i teha ja kõike muud , siis see on ka tegelikult teises riigis elamine , et ma ei olnud ju turistina . ja siis Ameerika Ühendriikides ma olin peaaegu jah , 2 aastat , sest ma olin lapsehoidja ja seal noh , saab täitsa elamiseks nimetada , eks ole , ma olin samas peres  sinna mul ka tekkis peigmees ja ma täiesti kaalusin , et ma lähen sinna elama ja ma räägingi just selle nurga alt , et me tegelikult täna hakkame rääkima , miks üldse Liina on Egiptuses , siis ma täitsa ajasin ka asju , et ma nüüd lähen ja lähengi õppima ülikooli Ameerikasse , et ma saaks oma peigmehega koos olla . ja ma siiski muutsin oma meelt , sest ma sain aru , et ma ei läheks sinna iseenda pärast , et ma läheks sinna teise inimese pärast . ja ma olen nagu oma otsusega väga rahul , mulle meeldib reisida ja on olnud väga põnev olnud elada teises riigis ja ma alati mõtlesin , et kui need inimesed ka nüüd veel eesti keeles mõtleks ja räägiks , küll siis oleks lihtne ja kuidagi alati nagu lõpuks see mind takistas sinna teise riiki nagu päriselt elama jäämast . selline on nagu noh , minu kogemus ja seda enam ma tegelikult imetlen Liinat ja nii palju , kui ma sinuga suhtlen , siis see , kuidas sa kõige sellega seal ka toime tuled ja kuidas sa seda naudid ja see nagu ongi sinu tee olnud ,
tegelikult me ju räägimegi sellest, et sa elad oma tõe järgi, see, et mina sinna ei tahtnud elama ja ei tähenda, et teised ei peaks seda tegema või et ah, Kaia Tobe, miks sa ei jää, näe, ma küll siin saan hakkama. Et need on tegelikult need huvitavad nüansid, mis meil täna hakkavad see jutust, ma arvan, välja tulema. Aga ma küsin veel enne, ma tean kõik juba ootada, kuulge Kaia, Heike, jääge vaid, laske Liinal rääkida ja me kohe laseme. Aga Heike, sina oled ka elanud Hollandis mingi aeg. Ma mäletan, kui me tutvusime, siis ma ei teadnud, see oli mulle suur üllatus. Ja mis sinu seal siis kogemus on? Mis sa sinna jäänud? Miks siin oled? Ja mina elasin 3 aastat Hollandis tegelikult ja mul on ka sellega siuke natukene pikem lugu, aga võib-olla lühidelt siis mul oligi, et mind siin koondati töö juurest ja minul ka ikkagist oli siis nii-öelda peigmees või selline boyfriend seal, küll mitte kohalik eestlane ikkagist. Ja ma kolisin sinna, sätsin ennast seal sisse, leidsin töö, õppisin keelt ja tegelikult elasin seal, ütleme nii, et nende Hollandi tavade järgi suhtlesime kohalike inimestega, meil olid kohalikest peredest tuttavad, peretuttavad siis seal, et ma olin tegelikult täiesti selles kultuuris sees ja elasin selles rütmis nagu nendele seal omane, et see oli päris põnev aeg minu elust. Sai palju reisida ja kogeda uusi asju, aga koduigatsus tuli peale ikkagist. Ütleme nii, et ikkagist läksin ma ju ka selle mõttega, et ma nüüd jäängi sinna, aga mingi hetk ikkagist täpselt see sama, et kui nad vaid räägiksid eesti keeles ja ütleme, et Hollandist ei ole ju nii pikk maaga tegelikult koju rännata, et ma käisin ikkagist üle paari kuu käisin kodus ka, et selles suhtes oli mul nagu päris hästi, aga jah, koduigatsus tuli peale ja ikkagist. Nii et Liina, kõigepealt ma küsin, kui kaua sa oled elanud Egiptuses? Mina olen praeguseks olnud siin 3 aastat, saabki tegelikult aprillis nüüd täis. Ja tegelikult mina ei ole enda jaoks paika pannud seda algust peale, et ma siia jään. Tegelikult kui ma siia tulin, siis ma mõtlesin kohe selle peale, et ma proovin, et ma võin ju alati tagasi tulla, kui mulle ei sobi. Aga praegu ma ei olegi nagu paika pannud seda, et kas ma jään igaveseks siia või kas ma proovin veel mõnes riigis elamist, ma olen sellest kuunistanud. Aga kui muidugi see tunne mingil hetkel tekib, siis saab ju tagasi tulla igal ajal. Ja vaheldatud. Kas sina ka vahel mõtled, enne kui me läheme su täitsa loo algusesse, et vaatad need inimesed, kui nüüd, et keegi minu eesti keeles hakkaks rääkima? Ei mõtle tegelikult, sest võib-olla ma töötan ju tegelikult Eestis ja eestlastega, aga tegelikult, kes on väljaspool Eestist, et mu tööpäev ikkagi koosneb hästi palju nagu eesti keelest, et mina elan Aleksandrias Egiptuses ja siin linnas tegelikult ühtegi teist eestlast minu teada ei ole. Et nagu kohalikega siin mul ei ole kellegi eesti keeles suhelda, aga ma arvan, et ma saan selle normi nagu tööalasest suhtlusest ja tegelikult ka sõpradega, kellega koos ma õpin, ma saan selle normi nagu tegelikult kätte, et ei tunne. Siis on hästi. Oota, kui põnev, Liina ütles, et ta elab küll Egiptuses, aga ta töötab Eestis. Kui eestlastega on, jah. Ja kui siis eestlastega, mul on tegelikult ka 2 klienti, kes on eestlased, aga elavad väljas pool Eestit. Et ma olen toheline. Ja tegelikult, kui korona nüüd tuli, ma hakkasin nagu tundma rohkem isegi seda ühendust Eestiga, et igasugused kontserdid, mingid asjad kolisid rohkem teebi. Kuidagi nagu veel rohkem tekis seda ühendust Eestit ka, et selles mõttes ma ei pea Eestis koha peal olla, et Eestis on. Eesti jõudis sulle veel lähemale, aga lähme täitsa algusesse siis tagasi. Et nagu ma rääkisin, sa tegelikult elasid Viljandis ja mis siis mingil hetkel ma mäletan, et vaatasin, et Liina abiellus ja ta oli 2 pulma ja siis ta kolis ära ja ma mõtlesin, et selline stamp mõtleb nagu, ah jah, ikka ei see küll kestma ei jää, et mingi välisma mees ja oli jälle vaja mingit välisma meest, et kuulge, see on mingi asja, mida inimesed arvavad. Lükka nüüd see kõik ümber ja räägi meile oma lugu.
ma olen sellega hästi palju kokku puutunud tegelikult sellega, et nagunii see ei kesta ja niimoodi, et tegelikult võib-olla ma ise mõtleks samamoodi praegu kellegi teise kohta, nii kui ma ise olukorras ei oleks, et ma ei tea ju, et kõik me nagu mõtleme sellest kohast, kus me nagu, mida me teame, mida me kuulnud oleme, mis lugusid, et hästi palju ma olen sellega nagu kokku puutunud ja isegi nagu võib-olla halvaks panuga pidanud toime tulema. Et ma mäletan väga, et oli üks inimene, üks sõber, kes mul oli, tema reaktsioon oli, et Liina, sina ka, miks? Et, aga noh, see on kõik see, mis on nagu tegelikult õpetanud toime tulema ja ikkagi järgime nagu seda, mida mina tahan teha. Et, aga kui minna selle loo juurde, kuidas ma siia sattusin, oli siis niimoodi, et ma ei ole seda lugu tegelikult niimoodi jutustanud, et ma loodan, et see tuleb nagu soravalt välja, et minu jaoks on ka natuke siin see mugavast soonist välja minek, et ma niimoodi avalikult räägin seda lugu tegelikult ja esimene kord, et kõik sai alguse niimoodi, et 2015 aastal ma töötasin pärimusmusika aidas. Mul oli kõik väga hästi, see töökoht oli imeline, ma olin seal kaua töötanud, aga ma olin natukene ennast nagu töösse ära uputanud, et ma olin liiga palju kohustusi endale nagu kanda võtnud. Ja ma arvan, et ma kompenseerisin midagi enda elus sellega, et mul oli nagu midagi puudu. Ma elasin üksi sellel momentil, lihtsalt nagu ma elasingi nagu rohkem tööle. Siis ma mäletan, et ma mingi hetk mainisin lihtsalt mööda minnes ühele enda töökaaslasele, et ma tahaks reisile minna kohe praegu. Et üks kõik, kuhu ma lihtsalt läheks. Ja see töökaaslane, kellele ma seda mainisin, oli tegelikult ka töökaaslane, kellega ma olen aastaid ja tegelikult koos töötanud pikalt, aga me ei olnud tegelikult sõbrannad. Aga sellest kõigest sai nagu päris palju nagu elumuutus jalgusi. Et tema ütles mulle, et aga ma lähen. Ühe või kahe nädala pärast ma ei mäleta, mis aeg oli, aga ta läks nagu väga, väga nagu lähedal oli see aeg. Ma organiseerisingi endale hästi kiiresti selle niimoodi, et ma saan minna. Ja ma läksin lihtsalt selle töökaaslasega kaasa. Ja siis me jõudsime Egiptusesse. Ma tulin siia täiesti ilma mingite mõteteta, ilma eelarvamuste, ilma ootusteta. Mõtlesin lihtsalt, et ma lülitan ennast täiesti nagu välja. Ja ma isegi plaanisin, et ma ei vaata üldse nagu internetti, et ma ei lülita endale internetti isegi sisse ja ma seda alguses ka tegelikult ei teinud, et lihtsalt nagu puhkasime. Ja siis juhtus selline asi, et paar päeva me saime puhata, aga siis minu reisikaaslasega juhtus selline lugu, et ta sattus haiglasse. Ja siis oli niimoodi, et me olime tutvunud eelnevalt kahe noormehega, kes puhkasid meiega samas hotellis. Ja nad olid täiesti normaalsed, nad ei kleepinud ennast meile külge, täiesti normaalsed inimesed, kellega sai natuke rääkida, põgusalt tundsime. Ja nendest kahest noormehest sai mulle abi siis sellel ajal, et kui minu reisikaaslane oli haiglas, siis mina esimest korda Egiptuses olles, siis ma usaldasin neid noormehi nagu selles osas, et nemad aitasid mul igal hommikul võtta takso, ja sõita haiglasse vaatama enda töökaaslast ja siis ja lihtsalt nagu olid nagu suhtlesin nendega edasi ka, et see reis tegelikult ei olnud nagu midagi nukest nagu väga rõõmsat, aga ta oli nagu raputav, et kui ma tulin Eestisse tagasi, siis ma olin nagu puuga vähe saanud midagi nagu mingi pinge oli vabanenud, et ta oli nagu raputav lihtsalt ja selles mõttes oli ta elu muutav, et üks nendest noormeestest on tänaseks minu abikaasa. Ma jäin nendega pikemalt suhtlema ja siis ma leidsin, et ühega neist on nagu tegelikult väga palju ühist. Et ta vastab tegelikult täpselt sellele asjale, mida mina olin nagu enda unistustes mõelnud, et milline minu kaasane võiks olla. Aga kui ma olin seda unistanud, visualiseerinud, ma ei olnud kunagi ja tegelikult paika pannud, et mis rahvusest on. Samal ajal ma olin unistanud ka sellest, et mul on alati tohutult reisiga meeldinud ja ma ei olnud seda endale nagu lubanud.
et ma elasin nagu kuidagi nagu mingites normides või ma ei julgenud tulla ära töölt, sest töö meeldis mulle tegelikult ja kõik oli turvaline, aga ma tundsin kogu aeg hinges, et ma tahan nagu kuhugi liikuda või otsisin isegi võimalusi teise linna kolida Eestis. Et mingit nagu sellest vaheldust oli vaja. Ja siis tegelikult jooksidki kuidagi need asjad nii, aga selles mõttes oli ka elu muutav, et see töökaaslane, kellega ma enne seda reisi väga nagu sõber ei olnud, tema on tänaseks päevaks üks minu parimaid sõbrannasid Eestis, et alati kui ma Eestis olen, siis ma veedan vähemalt nädala tema juures. Et selles mõttes nagu hästi palju nagu kuidagi võttis mingi teise suuna elu. Aga see, kuidas ma siis Egiptusesse tulin, selle nii läks veel 3 aastat aega. Et aga ma olin ka tegelikult, ma olin ettevaatlik, ma olin ka kuulnud ju ainult halbasid lugusid tegelikult sellest teemast, et ja tegelikult, et see, et minu abikaas on muslim, ta ei ole kristlane isegi, et võibolla neil on hoopis mingid teised kombed, et ma pidin teda nagu tundma õppima kõike seda, et ma olin nagu ettevaatlik ikkagi ja ma ei sukeldanud nagu pea ees nagu tundmatusse, et ma olen teinud oma otsuseid elus hästi nagu palju otsuseid hästi läbi kaalutletult või hästi aeglaselt. Ja see tegelikult oli üks asi ka, mida ma tegin nagu hästi aeglaselt, aga selleks hetkeks, kui ma selle tegin, siis ma olin nagu täiesti kindel ja mitte miski nagu ei peatanud. Et sa said aru, see ei olnud see, nüüd, et ma kuidas ma tahan seda öelda, et pääse teed, vaata sa ütlesid, et tahtsid mingit muutust, et midagi oleks teistmoodi ja kas või teise linna, oo nüüd on teine mees haarandast kinni ja lähen, et sa just ütlesidki, et oli läbi kaalutletud Ma olin seda nagu enne teinud oma varasemas elus, et ma olin nagu Eestis olles nagu sukeldunud päris kiiresti paari suhtesse ja see oli nagu, need ei lõppenud nagu hästi. Et selles mõttes ma olin selleks hetkeks juba see, et ma olin nagu endas nagu, ma olin ennast väärtustav rohkem ja ma olin nagu kindel, et ma ei oleks siia tulnud, kui oleks mingid asjad teisiti olnud, et kui ma oleksin pidanud, ma ei tea, elama mõnes teisest kohas või elama näiteks abikaasa vanematega või mingid sellist asja, et nagu mingid asjad oli kindlad mul paigas, et kui need asjad on nii, siis ma siia tulen. Ja ma tulin tegelikult nii, et me leppisime kokku enda abikaasaga, et kui see mulle ei sobi, et siis me proovime Eestis järgmisena. Aga see, et miks ma siia tulin, oligi tegelikult minu initsiatiiv, et ma abikaasa oli lihtsalt niimoodi, et okei, et kuidas sulle sobib, et teeme nii, aga minu initsiatiiv selles osas, et ma tahtsin muutust ja ma olen unistanud välismaal elamisest, ma lihtsalt ei olnud ka seda paika pannud ja mul ei olnud seda julgust, et minna, aga see oli nüüd nagu see asi, mis andis mulle nagu selle julguse lõpuks minna ja proovida. Ja tegelikult ma tundsin ennast ka turvaliselt selles osas, et ennast töölt lahti võtta, minu abikaasal oli võimalik võimaldada meile ära elamine niimoodi, et ma ei pea tööl käima, kui ma ei taha. Et selles mõttes ma tundsin hästi turvaliselt nagu tulla siia. Ja mida veel, ma olen unistanud mere ääres elamisest. Mulle küll vesi on minu hirm, aga mulle kõrvalt meeldib seda nagu väga vaadata, Ja ma isegi tagantjärgi mõtlen, et ma ei olnud sellel hetkel manifesteerimisest nagu teadlik, aga ma olen selle ala teadlikult kõik selle enda ellu tegelikult manifesteerinud, et kõik mu pere ütleb, et ma olen lapsest saati joonistanud palmipuid, merd, randa, et isegi ma tean, et ma täiskasvanud kuskile koosoleku märkmetele joonistanud nagu neid puid ja isegi tegelikult praegu teen seda mõnikord kuskil koosoleku ajal. Ja mis veel huvitav fakt on see, et minu nimi Liina on siin ka kohalik nimi täiesti ja ma sain teada, et see tähendab, siin on kõikide inimeste nimel on tähendused ja see tähendab väikest palmipuud. Ja minu hüüd nimi Eestis on kogu aeg olnud väike Liina. Et nagu väga sellised naljakad asjad, et kuidas nii nagu kokku jooksevad. Et kes Liinadest on meid kuulemas, mis on sinu seos palmipuudega? Palun kirjuta meile kommentaari. Ja
nii palju küsimusi tegelikult on kohe, mida tahaks küsida. Siin Aili saatis kohe hommikurutiini küsimuse, aga ma seda veel ei küsi sinu käest, küsime pärast poole. Aga kuidas sa siis oled seal ikkagi kohanenud? See tegelikult, mina olen noh käinud Egiptuses ühe korra, ma selles suhtes ei tea väga palju sellest, aga ma tean, et kultuur on erinev ja miks me ikkagi jagasime algul enda mujal elamise kogemust ongi see, et tegelikult me saame aru, kui teistmoodi see on kohati, on inimesed ju täiesti sarnased, söövad, joovad, pesevad hambaid, magavad. Ja siis mingid asjad, mis on nii usulised kui ka üldse mingid traditsioonid ja kultuur on tegelikult hoopis teine. Et kuidas, võibolla küsiks natukene intrigeerivamalt, et mis on mingid kolm asja, millega on olnud kõige raskem harjuda? Et ei hakka lihtsalt rääkima, kuidas see on tulnud oh kergusega, et kuidagi mingi teise nurgalt, et mis on olnud sellised, mis oli natuke enesületus või sul hästi võõras ikkagi alguses? Ma tean, et see tuleb väga üllatusena, on kõigile tulnud üllatusena, kelle ma ütlen seda, et aga külm on kõige raskem olnud minu jaoks, sest Egiptus on väga suur ja mina elan Egiptuse põhjarannikul, kus on hoopis teine kliima tegelikult, kui on Punase mere ääres. Et ma ei teadvustanud endale seda, et talv on tegelikult nii külm siin ja tegelikult miks just see külm, et meil ei köeta siin kodus, et mitte mingeid küttesüsteeme ei ole. Et see on nagu olnud raske minu jaoks harjud, et ma isegi mõtlen tavaliselt, et ja viskan siin ka nalja, et ma lähen nagu talvel alati kuuksajaks Eestisse kõige külmemal ajal, et ma lähen Eestisse sooja. Et kuigi võibolla sellel ajal on Eestis on 30 kraadi külma. Sel aastal oli niimoodi, et tuli just peaaegu ära samal ajal. Siis tegelikult toad on ju soojad, et ja siin on kivimajad, kivipõrandad majades, et see hoiab nagu seda külma kuidagi sees. Ma ütlen ausalt, mis on praegu ka, mul on sooja veekott on süles. Et see tuleb alati hästi üllatusena ja kuna me elame mere ääres, siin ei ole seda kõrbekliimat, mis on allpool riigis, siis siin on väga tuuline ka, et ja täna ma vaatasin, et 14 kraadi oli enne seda koosolekut kohtumist siin. Et tegelikult, jah, ma viskan vahel ka seda nalja, et sõidame ka soojale maale, et lähme Sharmi või Egiptusest või sinna Hurgadasse. Et teistsalt natuke lähemal. Aga siit on 10 tunni bussisõidu tee on sinna, et ikkagi ta on päris kaugel. Mis veel? Aga kolm asja, jah. Ja, kolm asja. Alguses oli hästi raske mulle leppida sellega või kuidagi toime tulla sellega, et kassid ja koerad tänavatel, sest ma olen tohutu looma armastaja, nagu nii mõlemad kasse ja koeri armastan, et mul oli nagu raske, et algus näha. Sest minu jaoks oli kuidagi see uskumus kogu aeg see, et igal kassil või igal koeral peab olema omanik, et kuidas nad niimoodi tänavatel ja niimoodi, aga tegelikult see on uskumus, mis on hoopis praegu tänaseks päevaks on nagu hoopis muutunud. Et kui ma vaatan nagu tänaval siin neid loomi, et nad on ju vabad tegelikult ja nii palju on häid inimesi, kes neid tegelikult toidavad. Et kui ma mõtlesin sellele, et kas ma nüüd tassin siit kassi endale koju korterisse, et kuidas tal siis parem on elada, kas tal on parem on puuris nii öelda või on parem elada vabalt ja see, et tegelikult ta leiab prügikastist toitu või siis head inimesed toidavad. Et alguses oli väga raske minu jaoks, et ma oleks kõik kassipojad endale kujudas sinna tausena. Aga tegelikult on nii, et on halbu inimesi, aga on ka häid inimesi. Et meil on siin oma tänaval on oma kassid, kes on just siin ja oma koerad. Ja mina käin kassitoit käekotis, et kui ma näen, et kellegi on ikka kehvast, siis ma annan. Ja täitsa niimoodi, et see on ka see uskumus, et mis mul nagu muutunud on. Et miks ma otsustan nagu selle kassi eest, et ma tassin ta nüüd endale korterisse ja hoian siin nagu kinni, et miks. Ja, ma arvan, see on üks suur asi ja ma umbes ütlekski, et mis asja sa räägid, Liina. Nii. Aga me hakkame praegu seda rääkima väga huvitav. Aga mis veel? Võibolla midagi veel isiklikumat, millega oli vaja harjuda? Ma ei oskagi tegelikult midagi väga isiklikku välja tuua selles mõttes, et ma elan nagu suhteliselt tavalist elu. Ma ei ole siin nagu kuidagi
piiratud, ma liigun ikkagi ise väljas, ma saan jalutamas käia, mitte mingit nagu probleemi ei ole selles mõttes, et mul ongi hea meel, et meie see teema siin on minu Egiptus, sest neid kogemusi võib olla nii erinevaid nagu olenevalt, millises perekonnas või milliste traditsioonidega perekonnas sa elad, et midagi nagu sugust väga isiklikku ei olegi, et pigem sugused nagu väiksed detailid, et üks asi, mis mind siiamaani mõjutab, on see, et nädalavahetus on siin reedel ja laupäeval. Et, aga ma olen selle enam vähem nagu enda jaoks nagu nüüd kuidagi rutiini ära harjutanud, et mis siis minu nädalavahetus on. Minu nädalavahetus on ikkagi laupäev pühapäev, et mingi see rutiin on nagu tekkinud, aga isiklikke nagu selles mõttes mul ei ole midagi intrigeerivat nagu jagada, et see perekond, kuhu mina nagu sattusin, neil on ka olemas välismaal elamise kogemus. Nad on elanud USA's, nende pere ja Pakistanis siis mõned aastad. Et tegelikult nad on ka väljaspool elanud, et nad ei ole ainult siin elanud. Ja see suguvõsa, nad on kõik muslemid, aga ma ei ütleks, et see usk nagu mind nagu kuidagi nagu väga mõjutab igapäevaselt, et kõik naised, välja arvatud paar naist vist suguvõsas, kõik käivad tööl. Kõik suur osa tegelikult nendest ei kata oma juukseid, et selles mõttes see on ka nii kirju siin tegelikult see Egiptus, et kes on nagu hästi rangelt nagu traditsioonides kinni ja kes on siis nagu vähem. Et võibolla kui see perekond oleks olnud teistugune, siis ma oleks ei öelnud, ma arvan, aga lihtsalt ma leidsin ka siit suguvõsest endale väga häid nagu sõpru, sõbrannasid, et kellega mul tegelikult on see nagu ühine keel nagu mitmes asjas, et ja tegelikult just see, et ma ei jaga enda abikaasaga usku, et see on tegelikult kõik, keegi kunagi ei usu seda, et see nagu võimalik on niimoodi elada, et tegelikult on, sest me oleme mõlemad nagu tolerantsed, me aksepteerime seda üksteise vaateid selles osas ja lihtsalt nii ongi ja kogu see perekond tegelikult ka mitte keegi pole mulle kordagi nagu usku peale surunud või kutsunud nagu ka, et tule nüüd palvetega, et mitte keegi pole seda palunud mul teha, et ja kui ma olen olnud nendel sündmustel, näiteks enne Ramadani on siin mingi aeg, kus istutakse, et tulevad perega kokku ja nad palvetavad koos, siis ma olen ikkagi sellel koos viibimisel nagu viibinud, et sööme ja jutustame ja kõik, aga siis palvetamise aeg, kui nad seda teevad, siis nad teevad selle ära ja see ongi nii, mitte keegi pane pahaks, et mina seda ei tee. Et see on nagu tohutult hea. Ja tegelikult ongi siin niimoodi, et kristlased ja moslemid elavad koos, saavad elada rahumeelselt koos küll, et minu abikaasa perel on sõbrad kristlased, kelle juures me siis käisime ka siin. See aasta ei käinud koroona pärast, aga eelmisel aastal me käisime abikaasaga külas ja pidasime ka kopti kristlaste jõule. Et väga tore nagu, et niimoodi koos saab nagu eksisteerida. Ja väga huvitav. Sinu lugu on väga põnev, Liina. Kuidas see kõik võimalik on? Mul jäi kõrva üks asi algusest ja ma ei tea, kas sa oled nõus seda jagama, aga ma kuulsin, et sa ütlesid, et kaks pulma. Kas sa räägid sellest natukene? Mis tähendab, et teil oli kaks pulma? Jaa, meil oli sellepärast kaks pulma, tegelikult isegi kolm. Läheb veel põnevaks. Et me sõlmisime, üks asi oli, me sõlmisime abielu lepingu, sest see oli lihtsalt nagu aeganõudu protsess, paperite ajamine ja see toimus nagu see paperi sõlmimine nagu väga sükses ebaromantilises keskkonnas, mis on väga huvitav. Me siia maani nagu naerame selle kogemuse üle, et see oli elavas järjekorras, kuumas, 40 graadises Kairos, kuskil suitsuses ooteruumis. Ja et kuidas me saime seal, siis me sattusime tänu tutvustele või nii-öelda teeseltud tutvustele, me sattusime ootama siis õnneks konditsioneeritud ruumi enda järjekorda ja samal ajal tegid seal mingid Aasia inimesed, tegid mingid presentatsiooni,
et see oli nagu väga huvitav, see nagu lepingu sõlmimise osa, et see oli nagu esimene pulm. Ja pärast õhtul me läksime lihtsalt siis õhtust sööma, et perekonnaga ja teine pulm oli see, kui ma kolisin Egiptusesse, siis oli pulmapidu. Tegime siin väikse pulmapeo. Ei olnud nagu ka selline päris kohalikele traditsioonidele vastav, et oli nagu meie soovidele vastav, nii nagu meie nagu seda nägime, et ta võiks olla väiksem ja Egiptuse kohta väike, 40 inimest võibolla, et see on ikka väga väike siin selle kohta. Ja siis kuna Eestist ei saanud, minu enamus perekonda ei saanud siia reisida, siis me tegime Eestis ka teise pulma. Kolmanda siis, et tegelikult kui me praegu mõtleme pulma aastapäeva peale, siis me ei tea nagu millist nagu tähistada, nüüd tähistame kõike. Et selline tore lugu. Aga ma leian, et see on nagu olnud nagu minu mõelest väga huvitav, et ma olen alati mõelnud, et kui ma abiellun, et siis võiks olla midagi teist moodi, mitte nagu päris nagu traditsioonil. Minul jääb siit kõlama julgus elada enda valikute järgi, et tegelikult meil on ju heike, et iga selles pühapäeva hommiku, kui inimene räägib oma loo ja sa kuuled tegelikult, et kui sa väga selgelt mõistad ennast või saad aru, mida sa tahad ja kui sul on julgus selle järgi elada, sa saadki olla rahulolev ja keegi võibki kõrvalt öelda, see tegelikult ei ole võimalik Aleksandras elada, ei ole võimalik elada Egiptuses. Ah, see oli nüüd küll mingisugune suur viimane häda, et ikka pidi mehele saama, et läksin egiptlasele või et need Egiptuse mehed tahavad käin need blonde naisi, tegelikult neil on seal mitu naist ja ma ei tea, mis sada uskumust mul praegu varukas tuleb siin, aga mis siis, kui jätaks selle hinnangu on, mis on endale ja ka Liinale täiesti, no nii vägev naine, et julged elada oma selliste tahtmist järgi või selles mõttes, et näed, et mina tunnen, et see on õige ja mis sest, et võttis aega, mis ta võttis otsustamine, ma arvan, seda mõnusam ja parem sul seal tegelikult on ja praegu on, et minu arvates nagu nii kihvt, nii et ma arvan, üks inspiratsioon juba selles, kui keegi tunneb, et aga mu süda tõmbab sinna, ma olen ammu tahtnud. No meil on siin üks näide on ju meie tirgrupis Birgit, kes rääkis Šotimaale, mine, kus ta lihtsalt võttis ja läkski, et kui see nagu... Hea, kuuletasin. On, jaa, et ja. Mine nagu selle järgi, et mis... Mina näiteks tunnen, et ma elan siin praegu rohkem oma elu, kui ma nagu seda varem Eestis tegin, et ma elasin nagu pidevalt nagu kellegi teise soovide järgi või pidasin nagu kellegi teise soove nagu esimeseks, et siin ma olen nagu, ma juba enne seda õppisin nagu ennast rohkem väärtustama ja siin ma olen täiesti jäänud ise endaks ja mul on võimaldatud ise endaks jääda, et see on nagu hea. Aga mis sa küsida tahtsid? Segasin vahele. Ei, sina ei segand vahele, mina segand siin vahele. Aga Heike tahtis ka midagi öelda, et laseme Heikel vahepeal ka öelda. Ei, mina vaatan siin, hoian silma peale, et kas kellegil on küsimusi. Nüüd on õige aeg, kui te soovite Liina käest midagi küsida. Et äkki läheme küsimuste juurde, sest ma vaatan, et kell liigub arvutult taas, on 40 minutit läbi. Lihtsalt tunnen, et ma võiks pikemalt rääkida täiesti. Siin on nagu palju nüansse, et kui keegi tahab rohkem kuulda, siis küsige ja ma vastan hiljem sinna ka. Ja siin kommentaarides on ja üks küsimus, mis kohe päris alguses tuli, oli see, et miks sa Liina tõused hommikul vara ja millised on sinu hommikurutiinid? Ma olen järjest varem hakanud tõusma sellest ajast peale, kui ma olen ise tõsisemalt olnud enesarengu teel ja ka iga õppinud. Tegelikult ma pean ütlema, et Heike ja Kai, teie olete nagu päris suured eeskujud mulle. Et kuidagi on see niimoodi läinud, et ma tõusen hommikul vara, kuigi mul enne meeldis nagu ikka vähemalt 10 magada. Ja selleks on põhjus ka see, et ma tunnen, et ma olen palju produktiivsem, ma jõuan nii palju rohkem tehtud. Et ma olen enda ellu lülitanud ka igapäevase õppimise enesarengu poolest, et kui ma teen selle õppimise hommikul ära, siis see on nagu hoopis teine asi. Et lihtsalt see teeb produktiivsemaks ja ma tõusen tegelikult praegusel hetkel, kuna mul Eestiga tunni ajan aja vahe, siis ma tõusen
teisipäeva hommikuti tõusen 4:30, muidu ma tõusen niisugune 5:30 või 6, olenevalt päevast, et kuidas nagu, aga korra nädalas ma pean tõusma 4:30, et aga rõõmuga heade asjade nimel. Et ja hommikurutiinid. Esimene asi, ma tulen laua taha ja ma kirjutan tänulikust, ma teen tänulikuse harjutust. Ma teen seda enne, kui ma lähen hambaid pesema või isegi, jah, ma joon vett ja ma teen selle tänulikuse ära. Ja siis ma olen vannituppa, ma ütlen peegli ees endale mõned asjad. Ja siis ma tulen veel tagasi, ma kirjutan enda eesmärki nii parema kui vasaku käega. Ja siis ma õpin. Ma olen seda kõike teinud tegelikult juba praktiliselt 10 kuud. Ja väga hea näide see, et kuidas nagu järjakindlus viib sihile, näiteks kas või see vasaku käega kirjutamine, et see, kui ma alustasin, ma olen seda igapäev teinud, et ma kirjutan vasaku käega päris hästi juba ka. Et, ja see paneb kuidagi aju teistmoodi tööle. Ma tean, et tuleb varsti väga põnev ajuteema ka tänulikus väljakutses, väga, väga põnev jutuajamine, et nii huvitav, kuidas see paneb aju teistmoodi tööle hommikul. Ja tegelikult ma tahaks ühe näite tuua, sa saad ka seda kommenteerida, et mäletad, kui sa tegelikult alles olid hakanud õppima kõike seda materjali, siis sa ütlesid, üks sinu suur soov oli olnud, et leida endale ka sõbranna Egiptuses. Ja siis, kui sa alustasid neid õpinguid, ehk sa hakkasid enda suhtumist muutma endasse ja noh, nii ümbritsevasse, siis järsku ütlesid, et aga need kaks naist, kellega ma olen siin suhelnud ja järsku, ma märkasin, et me räägime samadest teemadest ja nagu ehk siis... Ehe näide see, et kõik ongi kogu aeg nagu siin olemas, aga kui meie ise pole valmis, siis me ei märka seda. Ja ma märkan tegelikult seda sama seost ka sinu Egiptusesse kolimisega, kui inimene on valmis ja ta tõesti tunneb, nüüd on aeg mingiks muutuseks, siis me hakkame neid võimalusi nagu nägema. Et kuidas öeldakse, et tegelikult sellist vedamist ei ole olemas, vaid see on, kui valmis oled kohtub võimalusega. Kuidas ja, sa tunned ja... seda ise? Ja ma tunnen, et see kõik on täpselt niimoodi olnud ja minu ülesanne oli siis sellest võimalusest kinni haarata või mitte, et ma lihtsalt tundsin selle hetkel, et ma pean seda tegema ja ongi nii. Ja see, mis sa mainisid just see, et just see sõbrannade teema, see oli ka tegelikult üks keerulisem asi siin, et ma tean, et see on ka teistel, kes kolivad välismaal, et see võtab nagu aega, et leida nagu endale uued lähedased sõbrannad. Ja siin eriti veel see, et mul ümber on väga erinevaid nagu erinevast nagu sellisest ma ei oska seda sõna nagu praegu leida, et need perekonnad, kust need teised väljaspoolt tulnud sõbrannad on, nad on väga erinevate taustadega. Et kes on nagu väga rangest kodust ja nii edasi, et aga ma ei olnud märganud, et minu ümber on kaks tegelikult väga sellest huvitavat inimest, kes tegelikult nad lihtsalt, mina ei olnud nende jaoks see inimene sel hetkel veel, et ma nendeks suhtleks, et üks neist ka tõuseb hommikul 5:30, sest ta teeb tugevalt sporti töökõrvalt, et on täiesti võidab medaleid, et ma lihtsalt ma ei olnud selle tüdrukuga enne nagu ühel lainel nagu nii palju, et pärast ma olen hakanud temaga natuke nüüd rohkem suhtlema ja siis üks tüdruk, kellega ma nüüd vahel käin kohvil, me vahetame raamatuid oma vahel, mis on enesearengu teema. Sest siin ei ole nagu häid raamatud, kõike ei ole nagu lihtne saada, mida ma nagu tahaks. Ja väljaspoolt tellida on nagu kallim, et siis me oma vahel vahepeal natuke vahetame ingliskeelseid neid. Ja ma ei tunne ennast kuidagi siin nagu piiratuna, et kui ma tahan, ma lähen praegu hommikul välja, ma lähen istun mere ääres kohvikus, et ma ei tunne ka seda, et keegi mind nagu jõllitaks siin tänaval kuidagi, et siin, kus ma elan, siin piirkonnas, siin on veel välismaales elab ja see ei ole nagu niimoodi, mis on nagu võibolla Hurgadas või Sharmis, et keegi taks midagi müüa kogu aeg või kuhugi tõmmata nagu kuhugi boksi, siis siin nagu ei ole seda kauplemist niimoodi, et Ja see, ma arvan, on ka määrab rolli, et kui ma siin enese kindlalt autod vahelik üle tee lähen, siis ma olen kohalik. No see liiklus on neil omaette teema seal, ma arvan. Aga meeldes nii hea kuulda, et meil tekib mingisugune stamppilt, kas Egiptus või ükskõik mis riigi kohta,
ala ameeriklastel on kogu aeg on see keep smiling, tegelikult on see mingi fake ja Egiptuses on mingisugused mõtted, me arvame, mingid uskumused on ja nüüd sa tegelikult räägid nagu täitsa vastupidist. Nii et ärgem olgem eelarvamustega, uuri enne välja, kui sind ikka tõmbab Egiptusesse, siis mine, seal on samamoodi tegelikult ju inimesed on ja. Aga nüüd sa rääkisid selle natuke katmise teema ära, blondide juuste teema kohta, kas sul äkki midagi on? Meie üks uskumusi siin blondid Egiptuses. Väga ei ole, võib-olla küll, et see nagu tumbab rohkem tähelepanu. Mida mina olen tundnud on see, et mul praegu natuke tumedama juuks, et ma julgesin blondi värvides, inimeste juuksed on teistsugused. Ja lihtsalt nagu see, et kui ma nagu külastan mingeid vaatamisväärsusi siin linnas, kus tulevad inimesed ka võib-olla kuskilt maakohast on tulnud siia linna ekskursioonile, siis sellistes kohtades ma saan tähelepanu ikka blondi peaga. Ja tahetakse pilti teha ja niimoodi, et aga muidu nagu iga ühel ongi täiesti erinev see Egiptuse kogemus, et muidugi ma ei propageeri nüüd seda, et kerge käeliselt minge nüüd abi lõke kuhugi välismaal ikkagi nagu tuleb ikka vaadata selgeks teha need asjad enne, et kuhu sa lähed ja millisesse ellu, et aga jah, selles mõttes, et ei tasuks nagu võib-olla kohe panna hinnangud ilma nagu teadmata. Et ma olen, siin on tegelikult neid häid lugusid on veel, lihtsalt me kuuleme halbadest lugudest nii palju ja ma ise olin ka algus nendest mõjutatud ja ma ei mõista hukka neid, kes nagu minu valikult heaks ei kiida. Et see on nagu iga ühe enda valik, et aga jah, minu jaoks on oluline, et mina olen õnnelik ja rahul, et ma ütlen, et ma olen praegu sellist elu, nagu ma võib-olla 10 aastat tagasi võib-olla unistasin. Nüüd ma olen uued unistused seadnud. Aitäh sulle, Liina. See oli väga inspireeriv ja väga põnev, mis sa meiega täna jagasid. Aitäh sulle, et sa tulid ja sa olid nõus jagama ja enda mugavustsoonist välja tulema. Ja ma arvan, et me hakkame siit vaikselt otsi kokku tõmbama, Kai. Ja, Liina. Ja. Aitäh kutsumast. Tõesti väga hea meel. Ma olin väga meelitatud, kui te küsisite. Eks me mõnda aega olime? Ja mõnda aega olime planeerinud seda ka, et kutsuda. Ja ma arvan, täna on hästi huvitav hetk just selleks, et seda teha siin aprilli alguses, miks mitte. Nii et mina ka tänan sind ja minu arvates oled sa nagu mõned meie tuttavad nüüd ütled täielik kingitus maailmale. Ja me paneme siia ka linkid siis, et mis on see sinu virtuaalassistendi teenus, kes soovib Liina lugu veel lugeda, siis on see ilmunud Põltsamaa vist kohalikus ajalehes, eks ole? Jaa, ma andsin ühe intervju, kus ta ilmus kahes osas, kas jaanuaris või veebruaris äkki oli vist. Nüüd täpselt ei ütle. Juba see tegelikult oli minu jaoks uus asi, et ma ei ole tegelikult harjunud avalikuna kuskil üldse olema, et need on uued asjad minu jaoks. Ja kui ma vaatan, kui pärast on küsimusi siin laivi all, ma praegu Facebook ei näe, et siis ma ikka vastan. Ja siis saate sinna vastata ja kui see mul oli enne mingi asi, mis ma tahtsin öelda selle võibolla, jah, mul läks nüüd natuke meelest ära, et midagi, mis saaks sinu käest veel küsida, kas Egiptuse elukohta või midagi siis Liina, ma tean, hästi lahkesti jagab, aga võibolla mul pärast tuleb meeldis, siis ma kommenteerin, või mingi nagu mõnus asja öelda, et Liina saab seda jagada, siis aga läks ära meelest, lasta olla. Ja, kes tahab küsida, võib mulle ka Facebookis kirjutada, et ma katsun vahepeal vaadata sinna kausta ka, kus ma kohe ei näe neid, et kui võõrastelt tulevad sõnumid, et ma tean, et nad lähevad kuhugi mujal, et ma katsun vahepeal meelest pidada, et vaadata. Aitäh teile! Aitäh teile! Ja kes on meie tänulikus väljakutses, siis meil kell 1 tuleb rääkima doktor Eva-Maria Kangron ja ma tean, Liina, sina tuled sinna. 11. Kell 11, jah. 11. Jah. Mis ma ütlesin siis? Kell 1 ütlesid. Omast arust 11, ma ei jõudnud veel öelda teist äkki lõppu, ma ei tea, igatahes kell 11 ma pean silmas ja kohe 5 minuti pärast juba temaga kohtume. Et ja aitäh, Liina, sa oled nii vägevaks inspiratsiooniks
ja just selles mõttes, et ela nagu enda südame järgi, sest ma arvan, et nii mõnigi naine poleks julgenud sellist sammu nagu astuda ja hästi, hästi vägev. Aitäh, et sa tulid jagama oma lugu. Aitäh teile kutsumast. Ja ilusat päeva. Ilusat pühapäeva. Tšau.